Gatti, che è successo Gattino? Senti soffugare amore? Stai dritta amore, dritta dritta Dai, che è successo amore? Che cazzo c'hai? Non tanti Dai amore, dai Passate amore, basta Mi amore Che c'è tesoro mio? Ma stai tanto bene, mangiato, bella felice, giocato E ora? D'amore Basta Quanta acqua hai? Questi polmoni non funzionano Stai dritta amore, dritta Senti là E' un po' non Grazie.